Hitivek ih caan ṭha, caan sunglawi in pektu kan Pathian hmin thangṭhat in hram seh. Hi ka veikhatnak a rak si, ka rak lungawi zet a si. Cun hi committee lam ih ṭuanvo neitu pawl parah khal tampi lungawinak ka rak nei. Hi tling lo tlak lo te si hman ningla Pathian Thuthang ṭha phuangsuak dingin caan ṭha in pekmi parah hin tampi lungawinak ka rak nei. Si tuhni thazaang lak tlang ding ih a ka rak timlammi hi Saam number 1, cang 1 ihsin cang 3 tiang ta te kha a rak si ding ih, cuih Thuthang ṭha hlawmtlangnak kan rak nei hlanah hin Pathian hmaiah kun in thlacamnak ka rak nei ta pei. Cungnungbik kan biakmi kan Pathian, kan lungawi, na zaangfah, na duhdawt, na ṭhatnak ruangah tuhni ni sunglawi ni ṭha, na sunlawinak lar dingah hin in pekmi parah kan lungawi. Culawng si loin hi na Thuthang ṭha hi tuhni ah phuangsuak a si dingin in rak timlam sakmi parah kha kan lungawi. Hi na Thuthang ṭha hi sunlawinak nangmah in rak co awla a ngaitu zate khal thazaang an ngah theinak dingah nangmah in hmual rak neiter hram aw tiin Jesuh Khrih min thlacamnak na kut thianghlim sungah ka lo hlan a si, kan biakmi kan Pathian. Amen. Saam number 1 hi, Saam number 1 ih a tumtahmi hi Baibal pumhlumpi vekin tumtahnak ṭha zet a rak nei a si. A tumtahmi Baibal pumhlumpi vekin a rak tum kha a si. Ziangahtile hi Saam hi, Saam number 1 hi cang 1 ihsin cang 6 tiang te lawng a um ko nain, cumi cang 6 sungah hin kan lamzin kan zawhnak le netabik kan thlennak ding hmun kha in rak sim. Cun hi Saam hmuahhmuah ah hin Saam number 1 hi a rak thupi bikmi a si. Cule hi Saam number 1 hi David siangpahrang ih nganmi a rak si. A background kha cu kan rak thei lo, asinain amah in nganmi a si ti cu a rak fiang em em in kan rak thei. Cu si, Saam number 1 hi Saam nganmi hmaisabik khal hi a rak si lo. Saam nganmi hmaisabik hi Saam number 90nak kha a rak si. Moses ih nganmi a rak si. Cule khawn Saam netabik nganmi hi Saam number 126nak kha a rak si. Cule khawn hi Saam 150 tiang kha bu nga in an rak ṭhen. Bu khatnak kha Saam number 1 ihsin Saam number 41 tiang kha a rak si. Cutin bu nga in khi an rak ṭhen. Himi hi a tisik in kan thei duh si ahcun, ka theih sual lo le Reverend Isaac ih Facebook ah khan a rak ṭin dah in ka rak thei. Cunah kha kan rak zoh si le fiang zet in kan rak hmu ding, kan rak thei ding ka rak zum. Si, ziang ruangah hin Saam number 1, David ih nganmi Saam number 1 kha hmaisabik ah an ret ti kha tumtahmi a rak nei a si. Hi Saam cauk piuhsuhtu pawl, cauk remtu pawl, compiler kan rak ti pei cu Mirang cun. Cu pawl in hi Saam number pawl kha an rak ṭha ti an rak rem tikah hin chronological order in an rak rem lo. Thlarau Thianghlim ih lamhruainak thawn in hi David ih nganmi Saam number 1 kha hmaisabik ah an ret. A ruang cu Pathian thangṭhattu pawl hmuahhmuah kha Saam cabu kan rak kau tikah Saam number 1nak hi kan rak hmu ih khuimi zin saw kan zawh ti thei ding Pathian in in rak duh hi a si. Ziangahtile Jesuh Khrih kan duhdawt kan ti na cing in thutak hnong, thutak hua a si thei. Pathian thangṭhatnak thla kan sak rero na cing in Pathian ih cohlang lomi ta a rak si thei. Cun biakinn sungah kan rak um, Pathian kan biak, Pathian kan ṭihzah ti biakinn sungah kan rak um ko nain Pathian ih mi theih lomi ta a si thei. Mah le mah vanram kai ding ih ruat aw, zum aw em em ko nain a hmin men zumtu ta a rak si thei. Cun Pathian hnenah pumpe em em, zingten tho ih thlacam, sunah kha thlacam le Bible siarnak nun thawn Pathian hnenah pumpe, zanah khal innsang hruai ih thlacam rero. Asinain thutak ih nun danglam cuang lo, a keel thotho, piangthar cuang lo a si thei. Cuih ruangah hi Salm number 1 hi a thupi tuk ih Pathian in Salm remtu pawl kha a hruai. Pathian Thlarau Thianghlim hruainak in Salm number 1 hi David ih nganmi hi pakhatnak ah hin an rak retnak san kha a rak si. Cule khawn thukham hlun ah cun kan theih bikmi, ti sehla a sual lo ding, theih bikmi Bible cang hi cu Salm number 23 hi a rak si. Asinain Salm number 23 kha Salm number pakhatnak hmaisa bik ah khan ret loin hi Salm number 1 mi thluasuah a si timi te kha hmaisa bik ah a retnak san cu nang le kei ziangmi zin ah so kan feh ti Pathian in theihter ding hi in rak duh ruangah a si ih, cun Salm 150 sungih Salm pakhat te thiam kan duh, a luat kan ngah duh a si ahcun Salm number pakhatnak kha sisehla a ṭha zet dingin ka rak ruat. Ziangahtile zin pahnih kan zawh thu kha in rak sim ih, culawng si loin zumtu nun le zumlotu nun ziangvek so a si ti hi Salm number 1 in in rak sim ih, cule khawn kan thih hnu kan thlennak ding hmun pahnih a um, van a si lo le hell, a karlak timi, a lai timi khi a um lo thu kha hi Salm in in rak sim a si. Cuih si, khami kha thuhmai hrui rak ti sehla, tuhni thazaang lak tlang ding ka rak duhmi cu a chiat chiat hnih tein ka rak tuah ih, chiatkhatnak kha pakhatnak te kha kan rak zoh pei ih, Pathian thu lawngah lungawinak a um ti pakhatnak te thazaang kan rak lak tlang pei uh. Pathian thu lawngah lungawinak a um, cang khatnak ka rak lakmi a si. Salm number 1 cang khatnak. Misuaksual pawl ih khuakhannak a thlun lo ih misual pawl ih lamzin khalah a ding lotu le mi hmuhsuamtu pawl tohkham ih a to lotu cu mi thluasuak a si. Hi cang ah hin keyword an ti Mirang in cun ṭong thupi, a zaten cu ṭongfang zaten cu a thupi ko a si. Cumi sung ihsi a thupi bikmi kan ti sehla a mawi deuh ding ih, keyword a thupi bikmi ṭongfang hi mi thluasuak ti te kha a rak si. Cuih mi thluasuak timi hi Hebru ṭong cun asher ti kha a si. Asher ti a sullam kha cu lungawinak a si lo le lungawi diriamnak ti kha a dik ve kha a rak suak kha a si. Cule khawn hi mi thluasuak Hebru ṭong ih asher ti nganmi te kha a miaking a rak hmang si, plural form a si. Cucu a luangliammi lungawinak tin let sehla khal hi a sual lo ding. Ziangahtile cu a miaking a rak hmang. Ih hi Salm number 1 cang khatnak ah hin thil pathum te kan rak hmu ih, cuih thil pathum pakhatnak ah hin feh a rak ti. Cule pahnihnak ah khan ding a rak ti. Pathumnak ah khan to a rak ti. Cucu misual pawl ih khuakhannak ih a feh lotu ti kha a si. Cule khawn misual pawl ih zin ah a ding lotu ti a si. Cun mi hmuhsuamtu pawl umnak hmun ah khan a to lotu. Cuih pathum te kha kan rak hmu. Cuih hi Salm sungih kha a sim duhmi tak cu zumtu pawl in zumlotu pawl ih idea le zumlotu pawl ih nundan vekin a khuasak lotu cu mi thluasuah a si ti a rak sim duhmi sawn kha a si. Ziangahtile hi example ṭha maw, upama nun lamah khal siseh, leitlun ah hin lak ding tampi ṭha zetzet a um ko. Cule khawn idea lam khalah siseh, leitlun a zum lotu pawl ih idea ṭha ṭha lak ding tampi a rak um. Asinain cumi pawl hnakin ṭha sawn hi Bible ah hin a kim ṭhep ṭhep in kan rak nei. Cu kim ṭhep ṭhep in kan nei cu Pathian ṭongkam ah hnget aw in a Bible sung ta idea le a Bible sung ta zohṭhim dingmi nun kan lakmi, khami kan lak a si ahcun kan nun ah hin lungawinak nasa takin a rak um ding. Ziangah ti a si le Pathian thu lawngah khan lungawinak kha a rak um a si. Hi David ih cawng ding in rak tlantami a thuanthu tawite kha, a nun tawite kha kan rak zoh pei. David hi siangpahrang a rak can pekte, a rak ṭuan pekte ah khan Pathian ih thukam khuang kha lak a duh, lak a duh ih cucu Judah ram Baalah ih mipi pawl thawn in Gibeah khua ih Abinadab inn ah khan an va feh. Cu an va feh, Pathian thukam kuang kha an lak. An lak ih cucu ziangti an lak ti le khawn lengtharte thawn kha an lak kha a si. Hi a ṭha lo kan tinak kha a si lo, a ṭha zet ko. Lengtharte thawn lak kha a ṭha zet ko. Cumi hi khuinai idea so a lak si pei ti si ahcun, hi a tawi zong kan rak sim ding ih Filistin pawl ih idea kha a rak lak a si. Ih Eli san ah khan Filistin le Israel pawl kha an do aw ih Israel pawl kha an rak sung. Ziangahtile Pathian in Eli fapa pawl kha an ni ziangtikah so a cem ding ti a rak remruat cia zo, tumtah cia zomi kha a rak si ruangah a si. Cucu Israel pawl an sung tikah Pathian ih thukam kuang kan keng le cun kan neh ding ti ruahnak thawn Pathian ih thukam kuang kha an keng, an keng ko nain Filistin pawl in an rak neh thotho ih, cutin Filistin pawl in an neh lawng si loin Pathian ih thukam kuang tiang kha an ram ah an va tlun. Cutikah Pathian a thinheng ih Pathian in Filistin pawl kha a vuhai. Cutikah hin Filistin pawl in a tawi zong kan rak sim ding ih, hi thukam kuang hi tiin Israel ram ah khan an rak kuat leh sal si. Caw leng le caw thawn kha ti an rak kuat leh sal. Cumi idea kha David in hi a rak lak a si. Hi zumh lotu pawl, sakhua dang pawl hmun kha ti an ti si ahcun, a kei kha ka ti thei ko ding ti ruahnak a rak nei ta a si men thei. Asinain kha kha a ṭha lo zetmi a si. Pathian in a thukam kuang keng ding, phurtu ding ih ṭuanvo pekmi khi a rak um. Cucu Kohat ih fapa pawl in thukam kuang kha phur ding, anmai ṭuanvo a si ti Pathian ih pekmi a si ih, puithiam hmuahhmuah ih phur theihmi khal a si lo, mizaran ih phur theihmi khal a si lo ih, cawleng thawn phur theihmi khal a si lo. Asinain David cun Filistin pawl ih idea kha a rak cawng ih, cumi a rak cawngnak in a nun ah lungawinak pakhat hman a rak cohlang lo. A nun ah lungawi lonak lawng kha a rak tong a si. Cucu ziangti a rak tong ti a si le, khai thukam kuang an rak phur, amai khuapi ah a tlun ding an rak phur tikah hin, leng thawn an rak phur tikah hin, Nakhan ih hrui an thleng tikah cun, leng a sihnak na leng hi a rak hnin deuh si. Cucu thukam kuang khi tlak ding kha Uzzah in a rak phang, cucu a kham bet. Cumi cu Pathian a rak thinheng hlang ih, cucu Uzzah kha khan hmun rori ah khan Pathian a rak that a si. Cutikah David cun lungawinak kha co a si nawn loin riahsiatnak le ningnatnak lawng kha a rak cohlang ngah, a rak tong ngah. Ziangahtile Pathian thu vekin a rak tuah lo ih, sakhua dang zum lotu pawl ih idea kha a rak cawng ruangah kha a si. Cucu a khuapi ah kha a tlun ngam nawn loin Git mi Obed-edom inn ah sawn a phurh phei si kha. Cu hi David ih nun in cawng dingte in rak simmi cu Pathian ṭongkam ah kan hnget aw ih Pathian thutak lawngah, Pathian thutak lawng kan lak, Pathian thutak lawng kan cohlang, Pathian ih sim vek ih Pathian ih ṭongkam vek kan tuah, kan cangvaih, kan nun lawngah hin lungawinak a um a si ti in rak zirh a si. Cu pahnihnak kan rak zoh dingmi cu a chiat pahnihnak ah khan Pathian thu a nunpitu pawl cu lungawinak nun an nei. Kha a ṭhep pahnihnak, Pathian thu a nunpitu pawl cu lungawinak nun an nei. Sam number 1, cang 2nak le cang 3nak ka rak siar pei. Bawipa ih daan thlun hi a lungawi zong a si sawn. A daan cu a sun a zan in a ngaihtuah. Anih cu tiva kiang ih phunmi, a tikcu te ih a rah ṭheumi thingkung vek a si ding. A hnah khal a voi dah lo ding ih a tuahmi kip ah a hlawhtling ding. Hi hmun ah hin a daan thlun hi lungawi zong a si sawn ti te hi kan rak hmu. A daan thlun, a daan timi a sim duhmi cu Pathian ih daan 13 kha a si lo. Hi Sam sungih Pathian ih daan ti kan hmuhmi pawl hi Pathian ṭongkam a khih hmuhmi sawn kha a rak si. Cucu a daan thlun kan a ti tikah hin Pathian thu nunpi ti a sim duhmi khi a rak si sawn. Cucu Pathian thu nunpitu rengreng ih nun ah hin lungawinak hi a rak um ringring. Mi tampi cu veikhat veihnih ah hin leitlun ah hin lungawinak um ding, nuamnak um ding, hnangamnak um ding ah kan rak ruat ṭheu. Kan lian a si le, khami kan hlawhtling a si le, khami kan nei a si le, khatin kan ti a si le, nun ah hnangamnak, lungawinak, lungawi diriamnak um dingah, nei dingah kan rak ruat ṭheu. Kha kha a si lo. Pathian thu kan ruah ih, Pathian thu kan rak ngaihtuah, Pathian thu kan nunpi, kan nunpimi kan rak ruat, kan rak ngaihtuah lawngah khan lungawinak nun ah hin a rak um a si. Thla khal hi nan sa dah pei maw cu ka rak thei lo ih, kei cu khami thla te hi ka rak uar zet. Bawipa ih thawn leng tlang a nuam. Thu ruat tlang cu a nuam sinsin ti thla te khi ṭha ka ti zet ih, ziangahtile kan nun ah hin ka rak tong a si. Mission kan feh lai khal ah hin harsatnak tampi kan rak tong ih, ei ding harsa zet in kan rak tong, ei ding nei lo, mumal nei lo kan um caan, a tihang tivek kan neih thei lo caan, phanyi le rawl kiu kha kan rak ei mei kha a si. Asinain leitlun harsatnak tampi kan tong rero hmansehla, Pathian thu kan nunpi kan ruat tikah cun kan lung a awi zet ih lungawinak mitthli tiang khal hi a rak luang a si. Cucu a nunpitu lawngin khi kan rak tepmi kha a si. Si, ziangahtile Pathian ṭongkam hi kan nunpi tikah hin kan ke hrangah khan mei-inn a si, kan lamzin hrangah hin tleunak kha a si. Kan Pathian hmin thangṭhat um hram seh. Cuih tleunak le mei-inn cun kan bah lai caan khal aw na bah ho kho ti in rak tung ding sal ṭheu kha a si. Pathian thu lawng in ziangtik caan lai khal ah hin thazaang in pek ih, ziangtik lai kan tluk caan ah khal siseh, a thu thotho in in rak tun ding sal kha a si. Cu lawng si loin hinah khan ziang a ti ve ti si ahcun, tiva kiang ih phunmi a tikcu te ih a rah ṭheumi thingkung vek a si ding a rak ti si. Cucu Pathian mi kan i zumtu mi pawl cu thingkung vekin in rak tahṭhim hlang a si. Hinah khan tiva, tidai, tiva, tidai kan rak theih dingmi ahcun Bible symbol ah khan tidai timi hi Pathian ṭongkam in a rak hnaisinmi kha a si. Cucu tiva kiang ih phunmi thingkung, thingkung hi amah tein a phun aw lo ih amah tein a ṭo fawn lo. Pathian ih thupek in a rak ṭomi, Pathian ih phunmi kha a rak si. Cuvekin kannih zumtu pawl hi kanmai te ih kan danglam ti a si lo. Pathian in kan thinlung in ti thiang, kan nun hi a thu thawn in in ti danglam kha a si. Cuih a thu thawn in ti danglammi, cumi a thu kha kan sungah a um tikah hin, nitin kan rak ruat ringring, lungawinak tampi kan rak nei, hnangamnak khal a um ih, cu lawng si loin, a caan, a tikcu caan te, amai caan te ah khan thlarau rah hi kan nun zumtu pawl nun ah hin a rah ṭheu kha a rak si. Cucu si, Pathian thu a nunpitu pawl cu lungawinak nun an nei ka rak ti duhmi cu. Curuangah hin u le nau, hi a ngaitu kan zatin u le nau, Hi 2025 sung ke kan rak kalnak ah hin, kan khualtlawngnak ah hin, lungawi hnangam nun kan nei duh a si ahcun, pakhatnak kan thei dingmi cu Pathian thu lawngah lungawinak a um. Pahnihnak ah a thu lawng, a thu sungah lungawinak a um, asinain khai a thu kan nunpi lo cun kan nun ah lungawi hnangamnak kha a um thei cuang lo ih ruangah hin Pathian thu a nunpitu pawl cu lungawinak nun an nei tite hi rak thei in thazaang rak lak cio in Pathian thu thawn ke kal tlang in a nun khal a nunpi tlang dingah hin Bawi Jesuh Khrih hmin ka lo sawm duh hai a si. A ngaitu nan zate parah Pathian in a thar in thluasuah malsawmnak a lo pek hram hai seh. Tampi lungawinak ka nei.